Ассалому алейкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилоати ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон ман зуратон мегардонем. Санаи 2 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари расмӣ ба пойтахти ҷумҳурии Ӯзбекистон шаҳри Тошканд ташриф оварданд. Дар доираи сафари расмӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо нишони эҳтиром ба таъриху фарҳанги мардуми ӯзбек дар боғи Ӯзбекистон нав назди муҷассамаи истиқлолият гулчанбар гузоштанд. Маросими истиқболи расмии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди қасри Кӯксарои ҷумҳурии Ӯзбекистон сурат гирифт. Дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷумҳурии Ӯзбекистон мулоқоти хосаи сарони давлатҳо баргузор шуда 7 санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид. Ҳамчунин дар доираи сафари расмӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар толори қасри президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон бо роҳбари кишвари дӯст Шавкат Мирзиёев ба таври маҷозӣ бо пахши тугмаи рамзӣ барои оғози татбиқи лоиҳаи муштарак байни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон доир ба сохтмони нерӯгоҳҳои барқи обӣ дар ҳавзаи дарёи Зарафшон асос гузоштанд. гузориши хабарнигорони мо аз ҷараёни сафари расмии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии Ӯзбекистон. 2 июни соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади анҷом додани сафари расмӣ вориди шаҳри Тошканд, пойтахти ҷумҳурии Ӯзбекистон шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Тошканд меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба хотири истиқболи сазовори меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди зинапояи ҳавопаймо роҳрави қолинии сабз густурда шуда, дар ду канори он горди фахрӣ саф ороста, майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатии ҳарду кишвар, аксҳои сарони давлатҳо ва шиорҳои тараннумкунандаи дӯстӣ, ҳамкорӣ ва ҳамҷавории Тоҷикистон Ӯзбекистон оро ёфта буд. Дар назди роҳбарони давлатҳо гурӯҳи дустурякон дар васфи дӯстии Тоҷикистону Ӯзбекистон шеърҳо хонданд. Mehmoni aziz nuridida toji sar ast tu joni aziz bir-birin to'ldirgan ikki xalq olqishlar do'st diyori oshnosi marhabo o'zbekning yurtiga tojikning hurmatli peshvosi ما است ازل چنانیم همسایه هم دوستانیم ازبک و تاجیکانیم یارو برادرانیم ikki xalqning yurt boshi bo'lsalar doim amon mangu gullab yashnasin O'zbekiston Tojikiston. баъди анҷоми маросими истиқбол дар толори пазироии меҳмонони олимақоми фурудгоҳ, мулоқоти сарироҳии самимии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев баргузор гардид.
2 июн дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нахуст бо нишони эҳтиром ба таъриху фарҳанги мардуми узбек дар боғи узбекистони нав назди муҷассамаи истиқлолият гулчанбар гузоштанд. дар маросими гулчанбаргузории президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро сарвазири ҷумҳурии узбекистон абдулло орипов ва раиси шаҳри тошканд ҷаҳонгир ортиқхоҷаев ҳамроҳӣ карданд. баъди анҷоми маросими гулчанбаргузории президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз боғи узбекистони нав боздид ба амал оварданд. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки боғи узбекистони нав ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии узбекистон бунёд шудааст. дар маҷмаи истиқлол тавассути бунёди иншооти муосир дастовардҳои мардуми дӯсту бародари узбек давоми 30 соли соҳибистиқлолии кишвар таърихи рушду густариш ва пешрафту тараққиёти давлати миллии узбекистон таҷассум ёфтааст. майдони умумии боғ 105 гектарро ташкил дода дар он гулу дарахтони ороишӣ шинонда шудааст. фаввораҳо, роҳравҳои зебо, муҷтамаи истиқлол ва дарахтони нодир аз ороишоти асосии боғи узбекистони нав мебошад. баъди шиносоӣ бо ин макони дилфиреб президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҷумҳурии узбекистон рушду шукуфоӣ ва ба мардуми дӯсти узбек комёбиҳои беназир орзу карданд. 2 июн маросими истиқболи расмии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар назди қасри кӯксарой сурат гирифт. меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро президенти ҷумҳурии узбекистон муҳтарам шавкат мирзиёев гарму самимӣ истиқбол гирифта ба болои шоҳсуфаи ифтихорӣ даъват карданд. Respublikasi Prezidenti Emomali Rahmon faxriy qorovul sizni O'zbekiston Respublikasiga kelishingiz munosabati bilan hisoblandi. Faxriy qorovul boshlig'i podpolkovnik Xanikolov.
بررسی مسائل دوستی و همکاری تاجیکستان و ازبکستان در ملاقات خاصه سران دولت‌ها آغاز گردیده. سپس در واخوری هیئت‌های وسیع هر دو جانب ادامه یافت. در جریان ملاقات سران دولت‌های تاجیکستان و ازبکستان محترم امامعلی رحمان و محترم شوکت میرزیویف مسائل تحکیم رابطه‌ها در ساحه‌های کلیدی همکاری دو جانبه بررسی گردیدند. سران دو دولت همچنین به طور مفصل اید به مسائل مبرم روزنامه بین الخلقی و منطقوی تبادل اندیشه کردند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف برای دعوت جهت تشریف آوردن به جمهوری ازبکستان و انجام دادن سفر رسمی اینچنین پذیرایی صمیمی اظهار سپاس کرده اطمینان نمودند که ملاقات امروزه بر روند رشد باثبات مجموع مناسبت‌های نیک همسایگی کشورها تکان جدی می‌بخشد. تأکید گردید که جانب تاجیکستان سطح کنونی همکاری‌ها را با ازبکستان در تمام ساحه‌ها قدر می‌کند و عزم دارد که در آینده نیز برای رشد منبع شریکی استراتژی تاجیکستان و ازبکستان در تمام سمت‌های آن تلاش‌های ضروری را به خرج دهد. جانب‌ها از مضمون و محتوای مناسبت‌های دو جانبه و از رابطه‌های دیپلماتیک که امسال از برقرارشوی آنها 30 سال پر می‌شود اظهار قناعتمندی نمودند. در رفت ملاقات مسائل‌های رشد و گسترش منبع مناسبت‌ها در دایره مکالمه سیاسی بین دولتی سطح عالی و توسعه رابطه‌های تجارتی و اقتصادی بررسی گردید. سرور دولت محترم امامعلی رحمان در گسترش رابطه‌های دو جانبه اهمیت اساسی رشد همکاری تجارتی و اقتصادی دو کشور را مخصوص قید کرده ابراز داشتند که بین کشورها زمینه مثبت همکاری تجارتی و اقتصادی فراهم آورده شده است. سال جاری حجم گردش مال بین دو کشور بیش از 600 میلیون دلار آمریکایی را تشکیل داده در 6 سال اخیر 40 مرتبه بالا رفته است. جانب‌ها به موافقه رسیدند که برای عملی سازی توافقات قبلا به دست آمده سالهای نزدیک حجم گردش مال را تا به 1 میلیارد دلار آمریکایی رسانند. ضمن ملاقات به برگزاری جلسه کمیسیون بین حکومتی و همایش تجارتی شرکت‌های تاجیکستانی در ازبکستان توجه ظاهر گردیده آنها را عامل مهمی گسترش رابطه‌های تجارتی نامیدند. در جریان ملاقات جانب‌ها جنبه‌های واقعی همکاری دو جانبه در ساحه‌های رابطه‌های نقلیاتی، استفاده مجموعی ذخیره‌های آب و انرژتیک، اینچنین روابط فرهنگی و گومانیتری را بررسی نمودند. تأکید گردید که با تلاش‌های مشترک رفت و آمد آزاد مال و خدمت رسانی تأمین گردید و شهروندان امکان آزاد رفت و آمد با یکدیگر را دارند. در حال حاضر تا به 20,000 نفر ساکن دو کشور همروزه با هدف روابط تجاری و گردشگری و دیدن خویش و تبار و دوستان از مرز میان کشورها آزادانه عبور میکنند. این یکی از کامیابی‌های اساسی همکاری حکومت‌ها در سال‌های اخیر میباشد. در ملاقات بار دیگر اهمیت تاریخی اعلامیه آید به تحکیم دوستی ابدی و همپیمانی بین جمهوری تاجیکستان و جمهوری ازبکستان قید کرده شد. جانب‌ها به مسئله رشد همکاری و استفاده امکانیت‌های موجوده در ساحه‌های انرژتیک و صنعت از جمله در بخش‌های صنعت نساجی، خوراکواری، پایافزالدوزی، متالورژی، کارکرد معدن، متالورژی رنگه، داروسازی، نقلیات و کمونیکاسیا، سرمایه‌گذاری و بانکداری، اینچنین دیگر ساحه‌های برای هر دو کشور منفعت‌آور توجه ظاهر کردند. به همکاری‌های تاجیکستان و ازبکستان در عرصه فرهنگی و گومانیتری به خصوص در بخش‌های علم و معارف، فرهنگ و صنعت توجه خاصه ظاهر شد. رشد همکاری دو کشور در عرصه بین المللی از جمله در دایره سازمان ملل متحد، اتحاد دولت‌های مستقل، سازمان همکاری شانگهای و دیگر سازمان‌ها مهم ارزیابی گردید. با فعالیت ازبکستان همچون رئیس فعلی سازمان همکاری شانگهای بهای بلند داده شد. در رفت ملاقات جانب‌ها مسائل‌های امنیت منطقوی و بین المللی و مشکلات افغانستان برای هر دو دولت همسایه را محاکمه کرده
атрофи дигар масъалаҳои мубрами минтақавию глобалӣ мубодилаи афкор анҷом доданд. 2 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари расмӣ дар толори қасри президенти ҷумҳурии Узбекистон бо роҳбари кишвари дӯст муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба таври маҷозӣ бо пахши тугмаи рамзӣ барои оғози татбиқи лоиҳаи муштарак байни Тоҷикистон ва Узбекистон доир ба сохтмони нерӯгоҳҳои барқи обӣ дар ҳавзаи дарёи Зарафшон асос гузоштанд. бояд гуфт ки мутахассисони ҳарду ҷониб барои бунёди нерӯгоҳҳо бо иқтидори умумии 320 мегаватт марҳилаҳои асоснокунии техникӣ, иқтисодии лоиҳа ва дигар корҳоро ба анҷом мерасонанд. дар оғози маросими маҷозии татбиқи лоиҳаи муштарак байни Тоҷикистон ва Узбекистон доир ба бунёди нерӯгоҳҳои барқи обӣ дар ҳавзаи дарёи Зарафшон роҳбарати олии ду кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев дар толори қасри президенти Узбекистон ва дар маҳалли сохтмони нерӯгоҳ ноҳияи айнии ҷумҳурии Тоҷикистон бошад роҳбарати вазорату идораҳои марбута, мутахассисон ва муҳандисони соҳаи энергетикаи ду кишвар иштирок карданд. оғози татбиқи корҳои ҷустуҷӯии асоснокунии техникӣ як қадами устувор дар роҳи таъмиқи ҳамкориҳои ду кишвар дар ин бахши ояндадор хоҳад буд. сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба бунёдкорони ин тарҳи барои мардумони ҳарду кишвар манфиатбор барору комёбӣ орзу карданд. баъди анҷоми мулоқоту музокироти сатҳи олии Тоҷикистону Узбекистон дар ҳузур ва бо иштироки сарони давлатҳо маросими имзои санадҳои нави ҳамкорӣ баргузор гардид. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев зери эъломия оид ба таҳкими дӯстии абадӣ ва ҳампаймонӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон имзо гузоштанд. дар ҳузури сарони давлатҳо 7 санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид. харитаи роҳ оид ба рушди ҳамкориҳои дуҷониба байни вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон ва вилояти Ҷиззахи ҷумҳурии Узбекистон барои солҳои 2022-2023. ёддошти тафоҳум байни вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон ва кумитаи рушди пиллапарварӣ ва саноати пашми ҷумҳурии Узбекистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи пиллапарварӣ. созишнома байни вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати фарҳанги ҷумҳурии Узбекистон доир ба ҳамкорӣ дар соҳаи фарҳанг ва санъат барои солҳои 2022-2023. ёддошти тафоҳум байни департаменти мониторинги молиявӣ назди Бонки Миллии Тоҷикистон ва департаменти мубориза бо ҷиноятҳои иқтисодӣ назди прокуратураи генералии ҷумҳурии Узбекистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи муқовимат ба қонунигардонӣ расмикунонии даромадҳои бо роҳи ҷиноят ба даст оварда, маблағгузории терроризм ва маблағгузории паҳнкунии силоҳи қатли ом.
ёддошти тафаҳум миёни кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва кумитаи давлатии ҷумҳурии Узбекистон оид ба экология ва ҳифзи муҳити зист оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи ҳифзи муҳити зист ва истифодаи оқилонаи муҳити зист. ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ байни Вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати рушди иқтисод ва коҳиши камбизоатии ҷумҳурии Узбекистон. харитаи роҳ оид ба амиқтар намудан ва густариши ҳамкорӣ дар соҳаи ҳамкориҳои саноатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон. дар маҷмӯъ дар ҳошияи сафари расмии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷумҳурии Узбекистон 15 санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид. пас аз анҷоми маросими имзои санадҳои нав, сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев барои доираи васеи хабарнигорони дохил ва хориҷ нишасти матбуотӣ ороста, натиҷаҳои мулоқоту музокиротро неку назаррас арзёбӣ карданд. Уважаемые представители средств массовой информации, дорогие друзья, мы искренне рады приветствовать на гостеприимной узбекской земле президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Шариповича Рахмона и членов таджикской делегации. Еще раз добро пожаловать в Узбекистан. O'zbekistonga xush kelibsizlar. В первую очередь от всего сердца хочу выразить вам и в вашем лице всему братскому народу Таджикистана мое самое глубокое уважение и наилучшие пожелания. Вновь подчеркну, я это уже говорил не один раз, но еще раз хочу сказать, особенно, что Таджикистан является для нас, для Узбекистана, проверенным веками нашим близким соседом, верным другом и надежным стратегическим партнером. В Узбекистане искренне дорожат отношения дружбы и добрососедства с братским таджикским народом на основе наших общей истории, духовно-культурное наследие и добрые традиции предков. Мы всегда стояли плечом к плечу, поддерживали друг друга, как в светлые дни и так в период испытаний. А у нас в истории очень много было светлых дней и были периоды испытаний. За последние годы, благодаря нашей твердой политической воле и совместным усилиям, мы достигли поистине прорывных результатов. Мы сегодня в узком кругу об этом по всем направлениям скрупулезно, серьезно подвели итогов и сказали себе, что да, много сделано, но самое главное, еще предстоит сделать 2, 3, 4, 5 раз больше, чем мы сделали. Это самый главный результат, потому что по всем направлениям, по всем ведомствам, региональные даже, по хакимиятам, мы особенно подчеркнули, что есть много возможностей, но мы должны притворять и решать, и самое главное, дать результатов, чтобы наши народы это воспринимали и они ощущали. Хотел бы выразить огромную благодарность президенту Республики Таджикистан, моему дорогому брату, уважаемому Эмомали Шариповичу, за его большой личный вклад в развитие укрепления узбекско-таджикского многопланового сотрудничества. Если говорить о истории последних 5 лет, цифры говорят о себе, но самое главное, Эмомали Шарипович и благодаря нашей доброй политической воле мы не мечтали о таких результатах. Результат налицо. Самое главное, народы воспринимает. Самое главное, люди хотят и люди верят, что в наших отношениях есть прекрасное будущее, и мы обязательно ее достигнем. Вместе с тем, вместе наших результатов мы смогли вместе с Эмомали Шариповичем, мы подытожили и наши результаты и подвели эти результаты, но мы хотим поднять на планку выше, выше и выше, потому что есть для этого все основания. Поднять отношения между двумя странами на самый высокий уровень. Сегодня исторический день. Хотел бы обратить ваше внимание на главное.
Именно благодаря этому сегодня принято поистине судьбоносное решение. Сегодня мы подписали, но это судьбоносное. Bu kunlarda butun yuragi, vujudi bilan ota-bobolarimiz niyat qilgan. Они мечтали, наши деды, прадеды, чтобы этот день был. И сегодня он совершился. Что это такое? Мы подписали историческую декларацию о укреплении вечной дружбы и союзничества. Вы представляете, что это такое? Мы совершенно на другой уровень поднимаем наши отношения. И это было искреннее желание наших отцов, как я сказал, и наших предков. Мы воплотили в жизнь их воли, их желания. Они всю жизнь об этом мечтали. И на самом деле, вот то, что мы 5 лет тяжелого, серьезного наших переговоров, наших встреч, наших телефонных переговоров, встречи министерств, ведомств, мои визиты имама Али Шарифовича в Узбекистан, они сегодня подвели итог, подвели черту на совершенно другой уровень. И сегодняшнее историческое мы еще сами себе отчет не даем, что это союзнические отношения говорит о другом уже уровне наших взаимоотношений. Наши члены делегации в узком кругу, они осознали, что мы, 2 лидера 2 государств, хотим совершенно поднять наш уровень на другой взаимоотношение, потому что для этого, я вам хочу, уважаемые журналисты, сказать, все предпосылки имеются, все предпосылки мы уже прошли, тяжелейший, кропотливый, испытанный временем путь. 5 лет это было время испытаний. И сегодня вот, исторический визит моего брата, дорогого имама Али Шарифовича в Узбекистан, он нацелен на этот результат. Сегодня 2 народа, 2 близких народа, 2 соседи, они должны, благодаря нашим решениям, благодаря нашим принятым совместным решениям, сегодня мы в узком кругу много об этом говорили, они должны на себя ощутить вот этот серьезный результат, о котором мы сегодня говорили. Несомненно, это решение важная веха в истории многовековой дружбы и добрососедства, современного развития сотрудничества 2 братских государств. В то же время данный шаг налагает на нас, я еще раз хочу сказать, на всех нас, и на меня, и на все нашу команду, на членов делегации, серьезную ответственность. Эта ответственность служит 2 народам. Это новая точка отсчета, которая требует инновационных подходов, новых инициатив и нестандартных решений. В целях практического содержательного наполнения союзнических отношений мы определили ключевые направления дальнейших наших взаимоотношений. Важным приоритетом для нас является наращивание взаимной торговли и промышленной кооперации. Приведу всего несколько цифр. За последние годы наш товарооборот вырос почти в 40 раз. С начала этого года на 35%. Накануне в Душанбе состоялись заседания межправительственной комиссии, а в Ташкенте прошел бизнес-форум. По итогам подписан солидный пакет документов, твердых контрактов и соглашений на сумму свыше $1 миллиарда. Вы представляете, вот, уважаемые журналисты, $1 миллиарда. Но сегодня мы говорили и очень отнеслись критически. Это нормально, это соответствует нашим взаимоотношениям. Мы пришли с моим уважаемым братом, что это не так. Миллиард – это не предел. Мы должны наращивать, говорить, воплощать, убрать бюрократию, убрать коррупцию и наращивать наши крупные проекты. Более того, сегодня утверждена новая дорожная карта промышленной кооперации. Другое стратегическое направление нашего взаимодействия – это развитие транспортных коридоров. После пандемии мы первыми в регионе, хочу это особо отметить, возобновили сообщения по всем видам транспорта. Мы сегодня очень долго обсуждали и пришли к мнению, что 20 июня этого года будет запущен пассажирский поезд по маршруту Ташкент-Душанбе.
Мы договорились внедрять новые механизмы ускоренного таможенного, фитосанитарного и транспортного контроля, увеличивать железнодорожные и автобусные перевозки, сообща формировать новые транзитные коридоры и создавать современную логистическую инфраструктуру. Следующим ключевым направлением мы определили, мы долго об этом разговаривали, обменивались мнениями, мы к этому пришли, мы совместно к этому шли долго. Это определили ключевым направлением в сельском хозяйстве. Договорились продолжить взаимные сельхозпоставки, совместно создавать агрокластеры, логистические центры и современные производства, наладить переработку плодовочной продукции, вместе выходить на новые рынки. Совершенно уникальные возможности у нас имеются в сфере энергетики. Буквально только что вы все, уважаемые журналисты, были свидетелями, что мы приняли участие в историческом, я бы сказал, событии запуска проекта совместного строительства Яванской гидроэлектростанции на реке Заравшан. Его реализация откроет новую страницу наших отношений. Мы договорились учредить отдельную межправительственную комиссию по гидроэнергетике для развития системного сотрудничества, потому что в этом вопросе у нас есть очень много реальных возможностей, и мы можем работать на результат, когда мы создадим эту межправительственную комиссию, чтобы они нам, двум президентам, давали постоянное предложение, что надо наращивать, что надо углублять, что надо делать. Я вам искренне скажу, раньше подобного сотрудничества двух стран было невозможно даже представить. Вот прошло немного времени, мы сегодня говорим о совместном использовании гидроэнергетических возможностей наших стран. Мы также настроены и далее укреплять взаимодействие, нацеленное на обеспечение стабильных поставок электроэнергии. Одним из важнейших направлений традиционно является сотрудничество в сфере водопользования. Здесь у нас нет никаких вопросов. Мы установили конструктивное партнерство на взаимовыгодной основе. Договорились и далее развивать ее в рамках совместной водохозяйственной комиссии и Международного фонда спасения Арала. Кроме того, Узбекистан полностью поддерживает инициативу президента Таджикистана о создании Международного фонда сохранения ледников и объявление 2025 года Международным годом защиты ледников. Особое внимание мы придаем дальнейшему расширению межрегиональных связей, налажены эффективные контакты между нашими столицами Ташкентом и Душанбой, Сурхандаринской и Хатлонской, а также Ташкентской, Ферганской, Самаркандской и Сагдийской областями. Сегодня Джизакская, как вы были свидетелем, и Сагдийской области также приняли совместную дорожную карту. Мы также сказали представителям регионам, что не надо, как раньше, встречаться один день, пришли туристы и уехали туристами. Такого не будет. Минимум на 1 неделю или на 10 дней. Реально по всем вопросам пройти, определиться, обозначить задачи, а потом нам, президентам, докладывать, что будет после принятия этого документа. Так что хаким Джизакской области получил от меня поручение к этому готовиться серьезно, и наши друзья с Таджикистана к этому готовы. Бу намуна болыш керек. Көрсәтіш нұқтай назардан. Шынарлы ме? Отырың. Договорились поддерживать эту динамику нашу и продолжать формирование всесторонне благоприятных условий для развития сотрудничества между регионами, которое выступает мощным драйвером нашего взаимодействия. В октябре мы проведем очередной форум регионов, деловую и культурную неделю наших регионов, как я уже сказал, Джизаки. И, наконец, важнейшим направлением является дальнейшее укрепление культурно-гуманитарного сотрудничества. Скрепляющим фактором выступают наши многочисленные национальные общины, которые вносят достойный вклад во взаимообогащение и сближение братских народов, а также развитие двух стран. Мы подтвердили нашу готовность и далее создавать все необходимые условия для успешной деятельности национальных культурных центров. Хотел бы также подчеркнуть важность развития межпарламентского диалога и народной дипломатии.
Нужно активно развивать контакты местных представительных органов, женских и молодежных организаций. Вы все знаете, недавно в Фергане с большим успехом прошел фестиваль молодежи Узбекистана и Таджикистана. Мы видели, как радостные глаза нашей молодежи. Мы видели, как они хотят сближаться. Мы видели, что они стремятся к этому. Я думаю, это хороший пример, чтобы и другие регионы это воспользовались. И каждый год, чтобы мы встречались, молодежь Узбекистана и Таджикистана. Кроме того, мы намерены увеличить количество образовательных грантов, ежегодно выделяемых для граждан Таджикистана. Мы также договорились продолжать регулярное проведение взаимных дней кино, культуры из различных фестивалей. Как ранее обговаривали мы с уважаемым Эмомали Шариповичем, начинаются съемки совместного фильма о большой дружбе двух великих поэтов и мыслителей Алишера Наваи и Абдрахмана Джами. Мы договорились, уже встречаются. Вот меня Эмомали Шарипович рассказал, что он и сценарий видел, я тоже видел. Но каждый сценарий, каждый раз, когда мы читаем, знаем историю, мы хотим воплощать туда много-много исторических событий, как они вдвоем дружили. Это дружба двух великих народов, это дружба двух близких народов. И я думаю, этот фильм будет таким подарком для наших народов, если мы ее на самом деле художественно, исторически восполним, насыщем его успехом. Я думаю, это будет только начало создания наших совместных проектов. Думаю, что этот показ станет этого фильма долгожданным событием в рамках широкого празднования 30-летия дипломатических отношений между нашими государствами. Все это, а также наша сплоченность и братство служит прочной основой для обеспечения мира и процветания Узбекистана и Таджикистана. Дорогие друзья, мы с уважаемым Эмомали Шариповичем также обменялись мнениями в вопросах обеспечения безопасности и стабильности Центральной Азии. Сегодня государства региона объединяют общие интересы, цели и задачи, укрепившиеся доверие, добрососедство и практическое сотрудничество. Мы констатировали особую важность консультативных встреч глав государств Центральной Азии. Отдельно остановились на складывающей ситуации в Афганистане. Я вам хочу открыто сказать, мы очень глубоко, очень серьезно, продуктивно по каждым направлениям ситуации в Афганистане. Для нас это очень важно, это наша безопасность не только сегодня и на завтра. Так что мы договорились продолжить тесные контакты в целях содействия установлению мира и социально-экономическому восстановлению в Афганистане. Отметили конструктивный характер диалога и важность взаимной поддержки в рамках Организации Объединенных Наций и других международных структур. Рассмотрели также повестку дня предстоящего саммита ШОС, который пройдет в сентябре этого года в Самарканде. Особо подчеркну, что практически по всем актуальным вопросам региональной и международной повестки наши позиции совпадают. По всем вопросам мы прошли, у нас с Эмомали Шариповичем одни желания, чтобы везде был мир, чтобы мы встречались, обменивались и принимали единственное правильное решение. Уважаемые журналисты, хочу еще раз отметить, что итоги исторического визита президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Шариповича Рахмона, безусловно, послужат дальнейшему укреплению многовековых уз дружбы и добрососедства наших народов. Мы решительно настроены на достижение конкретных и прорывных результатов во имя прогресса и процветания наших братских стран. Я вам искренне скажу, я очень удовлетворен нашими переговорами, я очень удовлетворен, что команда и с таджикской, и узбекской стороны, члены делегации, очень настроены на позитив. И те планки, которые мы сегодня поднимаем на отношения наши, союзнические отношения, они сами о себе говорят, что нам теперь останавливаться нельзя. Нам надо только продвигаться вперед, выдержанно, уверенно, скрупулезно, серьезно решать проблемы, которые стоят перед нашими государствами и народом. Потому что сегодня мир неспокойный.
Сегодня геополитическая обстановка требует нам лучше, больше, скрупулезно относиться ко всем нашим поставленным вопросам, потому что этого требуют наши народы. Благодарю за внимание, а теперь позвольте предоставить слово президенту Республики Таджикистан, уважаемому Имамали Шарипу Рахмону. Мархамат. Большое спасибо, уважаемый Шавкат Мирамонович, уважаемые представители средств массовой информации, дамы и господа. Прежде всего, хотел бы сердечно поблагодарить моего дорогого брата, уважаемого Шавката Мирамоновича Мирзияева, за приглашение посетить Республику Узбекистан с официальным визитом. Наша очередная встреча прошла в конструктивной и доверительной атмосфере, характерной отношениям наших братских народов. Мы отметили важность поддержания регулярного политического диалога на всех уровнях. В Таджикистане очень высоко ценят личный вклад президента Узбекистана в развитие добрососедских таджикско-узбекских связей. В октябре текущего года Таджикистан и Узбекистан отмечают 30-ю годовщину установления дипломатических отношений. Знаменательно, что в юбилейном для нас году мы приняли историческое по значимости решение поднять уровень наших отношений до союзничества. Сегодня был подписан стратегический документ, декларация об укреплении вечной дружбы и союзничестве между Республикой Таджикистан и Республикой Узбекистан. Убеждены, что это отвечает коренным интересам наших народов и является важным фактором укрепления мира и стабильности в регионе. В ходе переговоров в узком и расширенном составах мы уделили особое внимание вопросам практической реализации достигнутых ранее между сторонами договоренностей. Отрадно отметить, что за последние 3 года удалось подписать около 100 двусторонних документов по различным направлениям сотрудничества. Мы согласились, что развитие торгово-экономического взаимодействия остается особым приоритетом наших отношений. Были едины во мнении в оценке высокой динамики роста взаимного товарооборота, который за истекший год составил более 600 миллионов долларов. В целом, за последние 6 лет объем взаимной торговли между нашими странами увеличился в 40 раз. Мы последовательно идем к достижению цели, которые определили ранее с уважаемым Шавкатом Мирамоновичем, а именно доведение товарооборота до 1 миллиарда долларов. Нами было отмечено, что большой потенциал для сотрудничества имеется в сферах энергетики и промышленности, в том числе текстильной, пищевой, обувной, горнодобывающей и металлургической отраслях, а также в областях цветной металлургии, фармацевтики, транспорта и коммуникации, банковской деятельности и туризма. Также подчеркнули огромные возможности, которые имеются в агропромышленном комплексе, особенно в области семеноводства. В этом направлении мы условились и далее поощрять связи между деловыми кругами наших стран. Вчера состоялась встреча бизнес-сообщества сторон, на которой подписан целый пакет контрактов между субъектами на общую сумму свыше 1 миллиарда долларов. Отдельно было акцентировано внимание на необходимость всестороннего использования потенциала межрегионального сотрудничества. За последние несколько лет наши регионы развернули активную деятельность посредством осуществления взаимных визитов и установления деловых контактов. Были проведены десятки мероприятий торгово-экономического и
гуманитарного характера. Убеждены, что наши регионы располагают большими возможностями для реализации совместных проектов промышленной кооперации, транспортно-логистическом секторе, агропромышленном комплексе, культурно-гуманитарной и научно-технической сферах. С учетом накопленного опыта в этой сфере мы предложили организовать во второй половине текущего года форум регионов под председательством премьер-министров двух стран. В ходе переговоров была выражена обоюдная заинтересованность в расширении сотрудничества в сфере энергетики, о чем вас проинформировал уважаемый Шавкат Мирович. Существенное направление данных совместно с уважаемым Шавкат Миромоновичем старт началу реализации совместного таджикско-узбекского проекта по строительству двух ГЭС общей мощностью 320 мегаватт на реке Заравшан на территории Таджикистана. Также были подчеркнуты важные достижения в сфере транспорта. С удовлетворением отметили, что наши граждане имеют возможность свободно ездить друг к другу. По нашим данным, таджикско-узбекскую границу ежесуточно переходят около 20 тысяч человек. Это очень значимая цифра. Обеспечен режим свободного передвижения товаров и услуг. В разы увеличилась частота авиа- и автоперевозок. Но мы еще при встрече, обсуждении дали поручение, чтобы еще раз увеличить. Мы договорились рассмотреть возможность открытия в ближайшее время пассажирских железнодорожных перевозок между столицами и другими городами наших стран. Конкретно президент дал срок с 20 июня. Отдельное внимание уделили сотрудничеству Таджикистана и Узбекистана в культурно-гуманитарной сфере, в частности, в области науки, образования, культуры и искусств. Это направление имеет ключевое значение с учетом близких культурных традиций двух братских народов. В ходе переговоров мы подробно обсудили наши взаимодействия в сфере безопасности. Подтвердили общую заинтересованность в укреплении совместного противодействия угрозам терроризма, экстремизма, незаконного оборота оружия и наркотиков, киберпреступности, а также транснациональной организованной преступности. Договорились существенным образом активизировать взаимодействие по линии наших специальных служб и пограничных ведомств. Мы выразили удовлетворение уровнем сотрудничества в военной и военно-технической сферах. С учетом нынешней сложной международной обстановки мы подтвердили готовность к наращиванию сотрудничества в области региональной безопасности, в особенности по афганской проблематике. Таджикистан, как близкий сосед Афганистана, искренне заинтересован в установлении долгосрочного мира и согласия в этой стране. Считаем, что принятие действенных шагов по выполнению основных требований мирового сообщества, в том числе относительно формирования действительно инклюзивного правительства при широком участии всех этнических, политических и социальных групп страны, является ключевым фактором перевода ситуации в мирное русло развития. Было подчеркнуто, что таджикско-узбекское сотрудничество в рамках международных и региональных организаций развивается в конструктивном русле. Мы будем поддерживать усилия Узбекистана в качестве председателя в ШОС в текущем году. Уверен, что предстоящий саммит организации будет успешным. В целом мы выразили твердую уверенность в том, что достигнутые в ходе переговоров и встреч сторон договоренности будут способствовать дальнейшему углублению взаимодействия по всем намеченным направлениям таджикско-узбекского многопланового сотрудничества.
Я с большим удовольствием пригласил президента Республики Узбекистан, уважаемого Шавката Мирамоновича Мирзияева, посетить Таджикистан с официальным визитом в любое удобное для него время. В завершение хотел бы еще раз выразить вам, дорогой Шавкат Мирамонович, и в вашем лице братскому народу Узбекистана искреннюю благодарность за теплый прием, радушие и традиционное гостеприимство. Благодарю за внимание. ёдовар мешавем ки 1 июни соли 2022 дар ҳошияи сафари расмии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷумҳурии узбекистон форуми соҳибкории ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии узбекистон баргузор гардид. дар ҷараёни форум баъди муаррифии имкониятҳои сармоягузории тиҷоратии тоҷикистон байни доираҳои соҳибкории ду кишвар ба хотири таҳкиму тавсеяи ҳамкориҳо ва дарёфти шарикони нав мулоқоту вохӯриҳо доир шуд. аз рӯи ҷанбаси кори форуми соҳибкории ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии узбекистон дар маҷмӯъ 75 санади нави ҳамкорӣ байни соҳибкорони бахшҳои мухталиф ба имзо расид. созишномаҳои дуҷониба фаъолияти ҳамкории минбаъдаи соҳибкоронро дар бахшҳои истихроҷ ва коркарди хокаи оҳан, бунёди корхонаи насоҷӣ дар тоҷикистон, таҳвили алюминии аввалия ба узбекистон, истеҳсоли нахи пахта ва яхдонҳоро дар бар мегирад. дар форум инчунин ҷиҳати тавсия бахшидан ба фаъолияти иқтисоди хориҷӣ байни соҳибкорони ду кишвар ба маблағи умумии $258 миллион америкоӣ шартномаҳои тиҷоратӣ ба имзо расонда шуд. дар маҷмӯъ дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии узбекистон бо дар назардошти натиҷагирии форуми тиҷоративу иқтисодӣ лоиҳаҳои сармоягузорӣ ва иқтисодӣ ба маблағи беш аз $1 миллиард америкоӣ татбиқ карда мешаванд. 2 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари расмӣ дар ҷумҳурии узбекистон бо президенти ҷумҳурии узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев дар шаҳри Тошканд аз парки техникӣ боздид ба амал оварда бо фаъолияти он шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки маҷмӯаи замонавии соли 2019 ба хотири рушди минбаъдаи соҳаи саноат ва тавсияи истеҳсоли маҳсулоти ниёзи мардум бунёд шуда, дар ин ҷо 17 лоиҳа ба маблағи умумии $365 миллион америкоӣ амалӣ карда мешавад. таъкид гардид ки ҳадаф аз таъсиси парки техникӣ истеҳсоли молу маҳсулоти ивазкунандаи воридот, истеҳсоли ашёи зарурии рӯзгор ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ мебошад. айни ҳол дар парки техникии Тошканд наздики 5000 нафар кору фаъолият доранд. зимни боздид аз парки техникӣ сарони давлатҳо муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев бо намоишгоҳи молҳои саноатии корхонаҳои саноатии Узбекистон шинос шуданд. сарони давлатҳо баъди шиносоӣ бо фаъолияти парки техникӣ ба роҳбарони соҳаҳо барои ҳамкории зичу пурсамар ва таҳияи лоиҳаҳои муштарак дастур доданд. имрӯз сафари расмии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷумҳурии узбекистон идома ёфт. дар рӯзи дуввуми сафар сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳри урганҷ ташриф оварданд. дар фурудгоҳи шаҳри урганҷ меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро президенти кишвари дӯсту ҳамсоя муҳтарам Шавкат Мирзиёев ва мардуми меҳмоннавози узбек самимона истиқбол гирифтанд.
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари расмӣ дар ҷумҳурии ӯзбекистон бо президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев аз корхонаи муштараки ӯзбекистониву хитоии истеҳсоли мошинҳои соҳаҳои сохтмониву кишоварзӣ боздид ба амал оварданд. ба президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки корхонаи муштарак соли 2014 ифтитоҳ ёфта дар ин ҷо асосан бандубасти мошинҳои калонҳаҷми бинокориву кишоварзӣ ба роҳ монда мешавад. барои бунёду ба кор андохтани корхона аз ширкати байналмилалии истеҳсоли техникаи вазнини чини XCMG ба маблағи 4,3 миллион доллар хати васлкунӣ ва таҷҳизот ворид гардид. дар корхонаи муштарак истеҳсоли зиёда аз 40 намуди техникаи бинокорӣ, роҳсозӣ ва мелиоративӣ ба роҳ монда шудааст. иттилоъ дода шуд ки техникаҳои истеҳсоли корхона аллакай дар саросари Ӯзбекистон дар кори сохтмону кишоварзӣ васеъ истифода мегардад. технологияҳои камасрафи корхона арзиши аслии маҳсулоти истеҳсолшавандаро коҳиш дода рақобатпазирии маҳсулотро баланд мебардорад. аз нимаи дуюми соли 2019 истеҳсоли хатҳои нав, экскаваторҳо барои иҷрои ҳаҷми бузурги корҳо дар саноати кӯҳӣ, ҳамлу нақли борҳои калонҳаҷм, истеҳсоли мошинҳои боркаши иқтидори борбардорияшон 60 то 120 тонна ва кранҳои борбардорияшон 50 то 100 тонна ба роҳ монда шудааст. ба корхона таҷҳизоти гуногун аз ҷумла ҷузъҳои истеҳсоли кафшери барқӣ, мошинҳои рангубор ва хушккунӣ ворид гардидааст. оянда истеҳсоли аккумуляторҳо, шиша барои кабина ва чароғҳои равшанидиҳанда низ ба роҳ монда мешавад. зимни шиносоӣ бо корхонаи муштарак президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба коргарон барору комёбӣ орзу намуданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари расмӣ дар ҷумҳурии ӯзбекистон бо президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев аз фабрикаи қолинбофии ҷамъияти масъулияти маҳдуди қолинбофии Хива Гилам комбинатӣ боздид намуданд. нахуст президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо фаъолияти хатҳои истеҳсолии корхона шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди қолинбофии Хива Гилам комбинатӣ аз соли 1977 таъсис ёфтааст. корхона тӯли 45 сол фаъолияти пурсамар дошта бо истеҳсоли қолинҳои гуногун ҳаҷму гуногун шакл дар бозори дохил ва хориҷ мавқеи хос дорад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди қолинбофии Хива Гилам комбинатӣ калонтарин корхонаи саноатии Ӯзбекистон буда қолинҳои гуногун ва калоба истеҳсол мекунад ва соли 1977 таъсис дода шудааст. майдони умумии корхона 11,8 гектар ва масоҳати зери сохтмони иншооти истеҳсолӣ 4,7 гектарро ташкил медиҳад. айни ҳол дар корхонаи қолинбарорӣ 250 нафар бо кор таъмин ҳастанд. иқтидори солонаи корхона истеҳсоли 2,2 миллион метри мурабба қолин мебошад. дар сехи бофандагӣ роҳбарони ду давлат бо таҷҳизоти истеҳсолот шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки соли 2002 корхонаи муштараки Ӯзбекистону Олмон барои истеҳсоли қолинҳои пашмин ки дар бозорҳои хориҷӣ серталаб аст бо насби 30 дастгоҳи нави бофандагӣ ба фаъолият оғоз кард. корхона бо дастгоҳҳои муосири ресандагӣ ва дастгоҳҳои шонабандӣ муҷаҳҳаз буда истеҳсоли риштаи нимпашминро ба иқтидори пурраи истеҳсоли қолин ба роҳ монда шудааст. маҳсулоти тайёри корхонаи ҷамъияти саҳомии қолинбофии Хива ба Русия, Олмон ва дигар кишварҳо содирот карда мешавад. иттилоъ дода шуд ки иқтидори содиротии корхона дар як сол 5 миллион доллари амрикоиро ташкил медиҳад. баъди шиносоӣ бо фаъолияти корхона ва суҳбат бо коргарону мутахассисони фабрикаи қолинбофӣ сарони давлатҳо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон
محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف با فعالیت کارخانه بهای بلند داده وسیع نمودن همکاری ها با کشورهای خارجی از جمله باز هم گسترده نمودن همکاری ها را در سمت صادرات و واردات محصولات بین تاجیکستان و ازبکستان مهم شمردند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفر رسمی در جمهوری ازبکستان با پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف از موضع تاریخی شهر خیوا ایچان قلعه بازدید به عمل آوردند. اطلاع داده شد که خیوا یکی از قدیمترین شهرهای ازبکستان بوده در طول تاریخ برای انکشاف مدنیت معنوی و مادی مردم سهم ارزنده دارد. خیوا یکی از مرکزهای سیاحی بین الخلقی اعتراف گردیده در شهر زیاده از 120 یادگاری معماری نیز نگاه داشته می شود. در شهر باستانی خیوا قسم قدیمه آن ایچان قلعه تا زمان ما بگزند باقی مانده است. یادگاری های نادر خیوا محصول ایجادی کاری هنرمندان محلی می باشند که عنعنه های چندین عصره معماری خوارزمی قدیمی را به میراث ماندند. 12 دکبر سال 1990 ایچان قلعه در آسیای مرکزی همچون میراث فرهنگی جهانی اعتراف شده به رویخط میراث مادی یونسکو داخل کرده شده است. در عصر 19 شهر خیوا به دو قسم جدا شد. ایچان قلعه شهرستان قسم درونی شهر و دشان قلعه رباط شهر بیرونه با دهها قشلاق‌های اطراف شهر. دیوارهای قلعه ایچان قلعه با مرور زمان بارها ویران و از نو ساخته شده است. دایره دیوارهای قلعه قریب 2200 متر، بلندیش 7-8 متر و قوسی تحکرسی 5-6 متر را تشکیل می دهد. بعد شناسایی با موضعهای قدیمه شهر خیوا، پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف و باستانشناسان برای معرفی شایسته شهر قدیمه خیوا اظهار سپاس کرده و مردم دوست ازبک در راه گرامیداشت ارزش‌ها و مقدسات ملی کامیابی‌های بی‌نظیر آرزو کردند. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. Тансият хон обод бошед.